Inggih. Né mangkin gentosin indikan carita. Tur caritayang titiang rikalaning wengi mungguing Ida Sang Maharesi. Nggih. Kisih-kisih sareng rabi. Déwa Ratu Agung. Rikalaning wenginé punika mungguing Ida Sang Maharesi tur maning kisih-kisih sareng rabin Idané. Raris matang Sang Putra. Rikalaning Ida Sang Maharesi makisih-kisih sareng rabin Idané, béh, mapuara matangi mungguing putran Idané. Ngintip baos Ida Aji. Tur maning ritatkala pianakipun matangi, napi luir daging baos ajin Idané kasarengin antuk biang Idané nika sané gumanti kapiragi. Maharesi nénten uning. Ida Sang Maharesi nénten ja uning tekaning pianak Idané matangi tur maning ngintip. Ida mabaos lantas. Nénten ja uning tekaning putran Idané wénten irika mangintip, tur maning nglantur Ida mabaos tekaning rabin Idané. Beli polih pica emas. Uduh adi, adi rabin beliné adi. Nénéné beli adi maan paica né adi. Berupa emas nyén to adi. Saking Hyang Naga Basuki. Yén né micain padéwékan beli tenenan sing jadulan. Wantah Ida Hyang Naga Basuki nyén to adi. Né malunga drika maring Gua Raja. malinggih. Tuah ditu nyen dadi ring Gua Raja genah Ida malinggih Ida Hyang Naga Basuki. Bénjangné nyaluk rahina. Lanturné mangkin uningayang titiang di sesampuné kocap sampun lemah niki, sampun medal Ida Hyang Baskara Dipati. Sang putra maklajan malih. Uningayang titiang mungguing putran Idané Bang Manik Angkeran malih nglunganin maklecan. Kawan raris Bang Angkeran. Ring sajeroning Ida maklecan irika ring wantilan minab niki, tur maning kalah utawi kaon Ida Bang Manik Angkeran. Matut kayun bingung paling. Kadi rasa asing-asing babotoh. Yén suba ya kaon utawi kalah, jeg sinah suba, ya lakar mapuara paling patuh kadi rasa tekaning Bang Manik Angkeran. Raris éling bawas aji. Réh kadi asapunika minakadi jejalaranyané, tur maning kadi rasa éling, Bang Manik Angkeran tekaning baos ajiné. Sané singih maring ibu. Déwa Ratu Agung. Yén mungguing baos ajin Idané punika kalintang singit, marep tekaning rabin Idané. Raris Ida kamarajan. Di sasampuné prasida éling tekaning baos ajin Idané, mapuara raris Bang Manik Angkeran rauh pedek tangkil irika ring mrajan. Mamandungkan tan yaji. Sané gumanti dados tetujon Bang Manik Angkeran rauh ka mrajan, nénten ja wénten tioh wantah mamaling mungguing gentan ajin Idané. Tur lumaku ngungsi jagat Bali Dwipa. Di sasampuné prasida molih, napi luir dados tetujon mungguing Bang Manik Angkeran mamandung inggihan gentan ajin Idané, Lumaku raris Ida ka Bali Dwipa.